Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad d-nxedmet les pains-agi-nni s la farine complète. Dagi acu ḥwaǧeɣ? Ḥwaǧeɣ lkas d nnefs n waman, rniɣ-as ciṭ n lmelḥ, rniɣ-as taɣenǧawt n ṭrunya, iɣes n temtunt, ad d-nini s teqbaylit. Dagi rniɣ-as snat tɣenǧawin n zzit uzemmur. Akka, snat tɣenǧawin n zzit uzemmur, mélange-it akk mliḥ, nmélange akk. Imir dagini ad bduɣ ad s-xedmeɣ la farine-agi-nni, nniɣ-awen-d la farine complète i s-xedmeɣ dagini. Telha mliḥ i régime, i wid ixeddmen régime. Dagini xedmet-as, tjemɛet-tt-id alamma tuɣal-awen akkagi la pâte, ur tt-ttarakit wala, d nekk i wen-yennan. Ur teḥwaǧ anaruk, ur teḥwaǧ la farine-agi-nni. Ata voilà, akka la tettwalim, rnuɣ-as ciṭuḥ ciṭuḥ bac akkenni ay teṭṭef, ay teṭṭef. Ur tt-xeddmet ara akken nettekkes tamtunt. Akken nxeddem i temtunt, ad tt-neǧǧ, ad tt-nekkes de côté, ad tt-neǧǧ ad tenɣum, ǧǧiɣ-tt, tuli-d akken 4 n ssaɛa tuli-d, dagini bac ur wen-d-ttmenṭaḍ ara gar ifettasen-nwen, xdem ciṭuḥ n zzit, dagini aussi diɣen, dagi tmara ad tt-nxedem akkagini, ad nezwar s la farine, dagini mi ara xedmet-itt, yal yiwen ad ixdem les baguettes-nni, mi usant ixdem d tiɣezzfanin, ma tebɣam ad txedmem timecṭaḥ, dagini nekk xedmeɣ-tent akka, ur meqqrit ara, ur mecṭuḥit ara, ffɣent-iyi-d xemsa i yi-d-iffɣen. Dagi twalam la façon amek ḍelqet-tt akkagini. Après tɣelqem-tt-id, terrulim-tt-id akkagini. Ǧǧet-tent ad alint, mi d-iḥḍer ulint, xedmeɣ-as wagini lkitan, qqaren-as ḥabbat lkitan. Init-iyi-d kan isem-is akken s trumit. Wallah ma cfiɣ isem-is akkenni. Ur ssineɣ ara, mačči ur cfiɣ ara, ur ssineɣ ara. Qqaren-as kan ḥabbat lkitan, telha mliḥ i la santé. Tagini. Nɛawed xedmeɣ-as tamellalt, après xedmeɣ-as akken sufella, ǧǧiɣ-tent ulint-d, mi d-ulint akken i s-xedmeɣ yeɛni tamellalt, rriɣ-tent ar lfur à 180, walit-tt amek i d-wwant, ma nniɣ-awen ffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid, wallah lɛaḍim, teẓram neɣ ala, d tifessasin ma teččeḍ akken ur tqebbreḍ ara. Dagini après la farce, yal yiwen ad s-ixdem ayen yebɣa, yeɛni walit kan nekkini, zeɛma d régime. Après xedmeɣ-as lbaṭaṭa. Neɣ rniɣ-as la mayonnaise. Dayen, aɣrum nxedem régime, ma d win n daxel a tarwa, yelha leɛqel.